Abanye bayazi ke abasesithenjini. People are aware. Abanye bakhona abahleli kahle kodwa kukhona abaphethwe amakhanda. Headache like this. Leya nhlungu umprofeti ayekuyona ikuphethe Cruciating nawe. pain. You are suffering. Noma uhamba yabona isithembu, noma uhamba Polygamous awusahamba kahle uhamba nje. Noma ungena enkonzweni awushumayeli kahle ngoba nangu umama la vele beyibuye ebusuku ningazwene nesithembu bebexabene abafazi kuthunyelwa ama They were SMS. fighting. Usuya ngapha wena usujwayela ngapha wena. Awusezi ngani ngapha. They don't come. Uthi usahleli ngapha kungene i-SMS eqhamuka ngapha. De wena kudala sikulindile mana buya buya. I'm waiting for you. Sanibonani. Good afternoon. Sanibonani. Good afternoon. Sanibonani. Good afternoon. Sanibonani. Good afternoon. Inhliziyo The heart mayifunde Let it ukwaneliswa. To be satisfied. Mubi Very umuntu bad. onganeliswa. Person who's insatiable. Umuntu onganeliswa Person who's ufuna not abafazi kube ngabakhe women bonke. to be his Umuntu ongeneliswa Person ufuna amadoda kube ngawakhe wonke. to be his. Umuntu ongeneliswa ufuna imali kube ngeyakhe yonke. Is very greedy. Isitha somuntu inhliziyo yakhe. Your heart is the issue. Uyabona isitha esikhulu The greatest enemy inhliziyo yakho. is your heart. Iyona ephethe ama secret. Isn't it? Even now iyazi It is ukuthi aware mina that ngijolani nendoda yomuntu. somebody Iyazi else's ukuthi mina man. inhliziyo yakho Your heart inhliziyo yakho igodle amadoda abantu. Igodle abafazi babantu. Man, promiscuous. Inhliziyo yakho Your heart iyazi ukuthi ilala nomkamfwini. full of infidelity. Inhliziyo yakho Your heart iyazi ukuthi wena wahamba wayothwala. God and get initiated through occultism. Njengoba nje sibuya emakhaya From home. inhliziyo yakho iyazi ukuthi Your heart is ekhaya aware. ubuwenzani. What have you been doing Ah there? iyazi inhliziyo It is yakho. aware. Inhliziyo yakho Your heart. nangomhla wokuphela uyoboshwa inhliziyo yakho ngoba inhliziyo yakho iyarekhoda. Yaqopha. Inhliziyo yakho Your heart iyazi ukuthi ibulala izingane ezingaki. How many children? Inhliziyo yakho Your iyazi heart. ukuthi ixabanise abantu abangaki. Inhliziyo yakho iyazi ukuthi iqamba amanga Perpetual lie. yabulala imizi yabantu. Destroyed homes. Inhliziyo yakho. Your heart is responsible. Uma inhliziyo yakho Your heart ingavumi is not willing. iyavunyelwa ubani Who's gonna- ngoba ababulali Killers nabaphikisi and opponents. isitha esikhulu The emntana greatest inhliziyo enemy yakho. is your heart. Uyabona sonke la masingalungisa inhliziyo akekho umuntu oyohlupheka kule No ndawo. one will suffer. Masingeza la ngeenhliziyo Wholeheartedly. singapretend. Masiye emsamo siyoshisa impepho nodadewethu nabafowethu sihlambuluke kuqala before sishisa impepho. Harmonize first. Manje before you kungekhona burn siya it. emsamo Problem shisa is going impepho, asizwani there. sodwa. We don't harmonize with each other. Abanye bakhona kule ndawo People are- bazonikela kunabantu abangazwani nabo la ngaphakathi Good kodwa times, bafuna inhlanhla yeah, They njalo. are expecting luck. It's Inhliziyo yakho uyayibona umvelinqaba. visible to God. Inhliziyo yakho, Your heart is not hidden. inhliziyo yakho Your heart isazelo nembeza. siyakutshela ngaphakathi. All guilty conscience Noma wena ungagqoka kanjani, noma ungasimayila kanjani, kodwa inhliziyo yakho Your heart iyazi, it is aware and complaining. iyalazi icala. Knows that you are guilty. Icala elikuwena. Guilty of your Ngisho iy'thunywa zakho uma uye emsamo uyoshisa impepho kumele kuphile inhliziyo Let yakho. your heart be pure. Mangabe uya emsamo wasekhaya At home, uyokhuluma nani ithonga, amathonga abona yonke into, abheka ini inhliziyo abese ebheka umnikelo oza nawo noma ngaba imbuzi. sacrifice. Makubheda inhliziyo umnikelo wakho Heart is awumukeleki. contaminated. Ah, Your sebenza sacrifice moya. will not be accepted. Sebenza moya. Awuphakamise sakhe isandla, mntana. Wonke umuntu ekhona ozwa wothi, "Inkosi, ngisize ngigeze inhliziyo." Lord, wash my heart. Ngihlambulule, Baba. Cleanse me, Lord. Ngigeze, Nkosi. Cleanse me, Lord. Ngihlambulule inhliziyo zasemndenini. Hearts of my family. Abahamba emhlabeni benenhliziyo ezimbi, Evil hearted. abagezeke phekwami. Get washed. Ingelosi kamprofeti Angel of the prophet. ayingihlanze. Let it cleanse me. 2025. 2025. Ngicela isibusiso. Ask for a blessing. 2025, makuvuleka amafastela asezulwini, makuvuleka amaphupho wami. My dreams must Mangiwakhe umuzi kababa. Let me construct. Makuvuleka umshado. Marriage must come. Makuvuleka umsebenzi. Job must come. Makuphakama amabhizinisi. Let whoever Nkosi, nginikela inhliziyo yami. I surrender with my Ihlanze, Baba. Please be and wash it, oh Lord Father. Siphakamise kanjani isandla sakho? Leave it up there. Wena uyakwazi. You know very well. Uyakwazi okuthukusile You enhliziyweni know your guilt. phambi kaJehova. In the presence of God. Akunakuthukisa nasinye. Cannot hide anything. Akukho okufihlakeleyo Nothing is hidden okungayikwaziwa that will not be known. nokungayikwambulwa That will not be revealed. ebusweni bukaJehova. The presence of Ungavumeli God. isibuso sakho Not allow your blessing sivinjwe inhliziyo yakho. to be stopped by Ungavumeli your heart. inhlanhla yakho Not allow your ivinjwe inhliziyo yakho. to be stopped by your Hlambuluka heart. njengamanje Come clean and repent ebusweni bukaJehova. in the presence of Uvume God. ngenhliziyo yakho ukuthi, "Inkosi, ngenza ukuthi nokuthi, ngabulala umuntu, ngakhipha isisu, ngenza ukuthi, ngalala nomfazi womuntu, namanje ngisaqhubeka, ngisahamba ngilala, angiphethe kahle, nemali enginayo, nefoni yami enginayo, nalezi zinto lezami enginazo, nalezi icathulo zami enginazo, naleli roko lami enginalo, ngilithole ngokulala." I got it through libertinism. Inhliziyo. The heart. Yes, nakamandla, isithunywa siphakame. Yes. Let it rise up. Yes, babeni, babeni. Ama-altar obumnyama Even all. awafe namhlanje. Let them get destroyed today. Babusiswe. Bless them. Yes, amandla awangane nyoni. Through your feet. Ngithabhekana ngithi yindaba nimekeni nina. Be careful. Hey, bakithi. Yes, baba, leqala la. Yes. Altar obumnyama yazo. Evil altar. Imimoya, moya yobumnyama. Evil spirit. Ngibulala ama-altar I obumnyama. destroy evil altars. Abavuni. Activate them. Yes, nakamahla, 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 uyanikeza amahla. You are given. Ay, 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 ay. Sit down, Nina. Be seated. Phakamisa ezakho izandla. Put your hands. Ngiphakamisa ithunywa. Elevating messengers. Ngiphakamisa ithunywa abavaliwe ithunywa. Messengers, the doctor. Nibagade, nibagade, nibagade. Be careful. Something happened. Oh, Nanka amandla. Yes. Ngibhidliza imoya. Oh, the evil spirit. Ngibhidliza imoya. I destroy the evil spirit. Sebenza moya. Holy Spirit, Sebenza moya. from your children. Sebenza moya. Holy Spirit, Sebenza from your moya. children. Sebenza moya. From your Sebenza moya. Holy Spirit, Sebenza moya. From your Langa duties. Moya wasezulwini. Spirit of the heaven. Moya wasezulwini. Spirit of the heavenly Moya realm. wamandla. Spirit of power. Zonke izinto ezivimbile kulo 2025. Block 2025. Mababusiswe baba. Bless them, Father. Babelwe babelwe babelwe. Oletwa. Langa ubheke mina ngapha. Lento ekuvalile. Lento egijima enyaweni. Lento egijima ekhanda. Abanamahlisa baphalaze. Abanamahlisa baphalaze. Abanamahlisa baphalaze. Poison substance, vomit. Abaphalaze. Abaphalaze. Vomit. Sebenza moya. Holy Spirit. Sebenza moya. Holy Spirit. Moya wasezulwini. Spirit of the heavenly Moya realm. wamandla. Spirit of the power. Zonke ichitho. All the bad Amaphathi. bad spells. Mawaphume. Get out here. Mabagezwe baba. Wash them, Father. Mabagezwe baba. Wash them, Father. Mabagezwe baba. Cleanse them, Father. Mabagezwe baba. Wash them. Abaneyipho zabo. Gifted. Ayiphakame, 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 ayiphakame. Ngibizwa gogo, ngibizwa mkhulu. Mabaphakame, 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 mabaphakame. Nazo, nazo, bayaphakama, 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 bayaphakama. Ubani wena? Ubani la? Who are you? Ubani la? Ngugogo wakhe. Ugogo ubani? Ngugogo Ana Msimanga. Ngithi ngicela komkhulu ngicela ukuthi ungivulele isithunywa sakhe. Kwahamba kanjani gogo? Asebenze How did ngabantu. you die, grandmother? Siyacela kulo. Ukuphi wena? Njengoba silethela nangasilethanga. Ulethwe yithini? Yeah. Angiqala kuqala. Angiqale lo mntwana. Let me begin with Phansi the phansi. child. Akaguqe phansi. Kneel down. Nifuna umprofeti anenzeleni? What do you want the prophet to do? Gogo nifuna ukuthi ngiyenzeleni lengane? What do you want the Ukuthi prophet to do? nimvuleleni iy'thunywa zakhe. Asebenza abantu lo mntwana. Ngoba unamandla amakhulu kade ehamba empilweni. Akalithola usizo. Wena ubani? Mina ugogo Ana. Ugogo Ana. Wakhe. Ugogo kababakhe. Ngicela ukuthi nimkhanyiselele indlela zakhe. Ukuphi nendawo wena? Where are you now? Mina manje njengoba ngingekho kanjena sengashona kodwa ngiphakathi kuyena. Ngiphila kuyena lo mntwana. Ngicela nimkhanyiseleni. Nifuna enzeni? What do you want her to do? Ufuna ukuthi asebenze abantu aphilise abantu ngamanzi angasebenzisi umuthi lo mntwana asebenzise iwasho kuphela. Buyisa ikhandlela eliyelwa. Shaya ihlombe ikhandlela Yellow stick eliyelwa. candle, please, and give a round of applause. Bese nithi nina amadimoni ake sibone phela. Let us see. Ngoba if lento ayilungiswa lengane izoba isigqila ngoba izomhlupha lento. Enslaved. This thing will bother her. Buyisa ikhandlela eliyelwa. Phuthuma na. Yellow stick candle, please. Ikhandlela eliyelo limele isidalwa, idalwa zakho. Wonke umuntu kumele abe nalo ikhandlela. Mawuhamba la ekhaya ikhandlela eliyelo kumele ube nalo. You have. It's a must. Baba usomandla. The Almighty. Mfetnange. Eternal. Ngimema izithunywa zakhe. The messengers. Gogo ngiyamkhanyisela. Grandmother, switch on the light. Angeke uyenze lento ungathunyiwe. If you are not sent. Baba somandla. Father Almighty. Lesi sibani. This light. Sibusise baba. Bless it. Izwe likamoya. Realm of spirit. Ngivula isipho sakhe. Unleash the gift. Ngiyamuphakamisa. Elevate. Makuvuleke amaphupho. Let the dreams be unleashed. Makuvuleke izipho zakhe. Let the gifts be unleashed. Thatha lapha. Langa, come. Bazakini. Baba onamandla, Powerful God, Zulu lemfihlakalo, the child of heaven. ngiyakuthuma. I'm sending you. Uma umkhanyisela, Switch on the light. makukhanye ezweni likamoya. Light on the realm spirit. Iy'pho zakhe yibuyiswe, zisebenze. Let them be operate. Thatha lo mentshisi omkhanyisela ethi uNkulunkulu kamprofethi uthi angikhanyisele. uNkulunkulu kamprofethi uthi angukhanyisele. Yes. Khanyisa, khanyisa kahle, khanyisa kahle. uNkulunkulu kamprofethi uthi angukhanyisele. Ngiyakhanyisela, ngiyakhanyisela, siyakhanyisela. Ngiyabonga mkhulu, ngiyabonga mkhulu. Yes. Lo mntwana lona before azohamba entweni ngiyeza kuyena ngizomkhombisa ukuthi aye endaweni enjani. Yeah. So maye ngimkhombisile ukuthi eze kuwena. Ngoba ukhona omunye ubaba mama yayo. Ngimkhombise yena lo baba lokuthi uzomsiza. Kodwa manje ngimenzela ukuthi eze lana kuwena ukuze umvulele isiphuwo sakhe. Akudume ihlombe, akudume ihlombe. Round of applause. Akudume ihlombe. Buyisa amafutha ami, amafutha ami. Holy oil, please. Amafutha ami. Anointing oil, please. Ngiyakubusisa namhlanje. Blessing you today. Zonke iy'phiwo zakho azikhanyi. All your potentials. Yonke Let them be light. iminyango ayivuleke. The doors must be vacant open. Yes. Yes, yes, yes. Awuvulelwe, awuvulelwe, awuvulelwe. Siyabonga mkhulu. Yes. Siyabonga baba Yes. uNqaba. Yes. Sebenzisa konke lokho nakwabanye abantu. Yes. Siyabonga baba. Yes. Namuhla lo mntwana sekazohlola Ithi ngisize baba. Hold me, Father. Ngikhanyisele baba. Switch on the light, Ngivule Father. baba. Open. Bheka la. Hey, uba wena. Akazi bengiyaphi. Ubani? Hey, akazi bengiyaphi. Ufunani la? Yeah. Wenzani lo mthini? Yeah, What are you doing bathangise. Wenzani? Bathangise. Bathangise la. We uba unekhuluma kuyena. Yeah. Uzokwenzani? Ngibathangise kodwa ezolunga. Wenzani lo mthini? What's happening? Bathi kodwa ezolunga. Uba wena. Ezolunga. Ubani? Yeah. Yeah. Nifuna theni lo? Nifuna ngimeseleni? Nakho-ke. Nakho-ke. Yeah. Ibathe ngisebenza. Nakho-ke. Nakho-ke. Ngiyasebenza. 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 Yeah. Ufunani? Ufunani la? Bathi ngizosebenza. Bathi wenzeni? Ngizosebenza kulapha abantu. Wafika nini la? Hayi dala. Uzokwenzani? Dala. Do what? Dala. Uvaleni la? Yeah, bangivalile. Uvaleni? Bangivalile. Uvaleni? Bangivalile. Uvaleni la? Bangivalile. Uvaleni? Bangivalile La abantu lapha. bathi Yeah. Okay, simbambile. Court. Yebo-ke, yebo-ke. Akazi kodwa, hey akazi kuzoluka hayi. Hey. Siyabopha. Wena ntambo ungabi intambo. Don't be nervous. Faka intambo, faka intambo, isosha. Faka intambo, faka intambo. Subhop. Subhop, faka intambo. Put it on now. Against his will. Niyasha ngiyanishisa la. I'm burning him. Ngivula izinto zakhe. Open his man. Hlukanani naye namoya. Leave him alone, you idiot. Niyasha. Phumani, phumani. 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 Yeah, yeah, ngeke ikhiphe. Ngeke ikhiphe. Ngeke ikhiphe. Can't take it out. Ngeke ikhiphe. Take it out. Ngiyakushisa la. Ngiyakushisa la. Ngiyakushisa. Burning you. Phumani. Get out. Niyamnikeza umsebenzi ngiyalikhipha la. Phumani. Kuvuleka into zakhe. Akuvuleka into zakhe. Open his mouth. Akuvuleka imali. Financial breakthrough to come. Get Niyasha. out. You're burning. Phakamisa izandla la. Lift up your hands. Nazo iyasha. Izandla phambili phezulu izosha manje. Phambili phezulu. Got back. Yes, nazo. Nazo. Nazo, yes. Gigiza. Yes. Gigiza, gigiza mfuse. Gigiza wathi yebo baba. So yes, Father. Wathi bonke abathakathi All the sources abangivalile looking me. ukusuka umsamo wami ekhaya amanzi amnyama imidliwa eyafakwa ngakazalwa neyipoki zonke eyifake emsamo yasekhaya kulo 2025 masiphume wathi ayiphume Get out. wathi back to the sender ngengelosi kamprofethi back to the sender. Come mfana wami ozakini mfana. Go there, boy. Come ozakini. Esiswini. Buyisa amanzi. Buyisa amanzi. Amanzi esiswini. Esiswini manje. Water. Ngento manje esiswini. Water, please. Yeah. Yes. Amandla ngibudlela lokho okusesiswini ngaphakathi. Whatever is within the tummy. Moya wokuphila esiswini ngaphakathi. Delivered inside. Moya wempiliso. Spirit of deliverance. Lamanzi lawa uzophuza ivale eziwu2 ekuseni, ivale eziwu2 ma ulala. Shaya ihlombe akubusise uNkulunkulu. Shaya ihlombe. Ashaya ihlombe. Kikiza, kikiza, kikiza. Kikiza, kikiza, kikiza. Kikiza. Hey, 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 stand up, stand up. Stand up, ngibhema hlani. Sukuma. Ngibhema hlani. Ngibhema hlani. Come from the Ngibhema hlani. Thenga. Ngibhema hlani. Yeah, ngibhema hlani. Akafuni ungibheka, ngibhema hlani. Can't look at the Ngibhema hlani. Ngibhema. Yes. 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 Shaya ihlombe, shaya ihlombe. Kikiza, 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 kikiza. Kikiza. Uhamba nobani lo? Yo, awubheka amehlo akhe, awubheka amehlo akhe. Look at the eyes. Awubheka amehlo akhe. Look at the eyes. Uhamba nobani? Who's with this one? Ninjani mama? How are you, mother? Usuka apho wena? Where do you come from? Eyuvele. Nisuka eYuve owakho lo mntwana. Uhlushwa yini? What is Hayi bothering? umntana lo akalali ebusuku. Akalali ebusuku. Hayi akalali Can't ebusuku sleep. nhlobo. Akalali hlobo ebusuku. Akalali nhlobo. Victim of ebusuku. insomnia. Ukuhlupha unjani akakuhluphi? Is bothering. Hayi Akakuhluphi. Akangihluphi. Imoya nje kuphela emphethe akalali ebusuku. Evil So ikhiphe namhlanje. Buyisa intambo yami la. The three, please. Uphi lo wakhe? Mam, ngizomfaka intambo yes. Mother, put on the string. Yeah, ma uzawubona after le ntambo le. Masengiyifakile. Yonke lemoya efuna ukuphazamisa lo mntwana ngiyayibopha kulomzimba. I tie them up with Wena ntambo awungabi intambo Don't yasemhlabeni. be the ordinary string. Back to the center ayibuyele emuva. Phinda ukuthumeleni. Ayibuyele emuva. Phinde emuva. Le moya efuna ukumphazamisa. Lama altar obumnyama le ntambo mayingena. Mfake intambo izosha manje, mfake intambo, mfake intambo. Mfake intambo uzayiswa. Akethi yeza mama manje. Can we? Iyasha manje. Mfake intambo. Yes. Yes, bob. Bob. Iyasha. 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 Nakamandla. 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 Niyaphumela. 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 Phuma. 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 Izandla, phamisele zakho, phamisele phambili. Wathi phuma moya. Memeza, memeza, memeza. Niyasha! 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 Phumani! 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 Yishani! Yishani! 1 Kunye. 2 Kubili. 3 Kuthathu. 4 Kune. 5 Kuhlanu. 6 Isithupha. 7 Isikhombisa. 8 Isishagalolunye. 9 Isishagalolunye. 10 Ishumi. Ngiyamkhipha e-altar lobumnyama ngiyabonga baba. Even altar out. Mvuse. Mvuse mvuse ngapha. Wake him up. Mama uthini? Wasemntanami. What are you saying, mother? Hayi ngiyabulela ngiyabulela. Awukikiza, awukikiza, awukikiza. Awukikiza, awukikiza, awukikiza. Kikiza, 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 kikiza. Ngiyabingelela maqhawe ngithi sanibonani. Igama lami nguNompumelelo ngwakaNtetha ngiqhamuka oLundi. Ngonyaka ka2000 ka2022 uzophela ubaba abantwana waphelelwa umsebenzi ngo2023 ubaba umprofeti weza oLundi ngalungisa umnikelo wokuya ngingene kuma 1 on 1. Nangampela wafika ubaba umprofeti ngangena kuma 1 on 1 ngacela ngangizocela umsebenzi ngo2024 ngoba kwakuwo November lapho 2023 ngo2024 bambiza lawa ikahambise khona ama CV wawuthola umsebenzi. Sase sixakekile kwakungasekho ngisho imali ngoba umsebenzi waphela early 2024 2022 u2023 nje sahleli sisokole. Ngeza kubaba umprofeti wafike wangipha isibusiso sawuthola umsebenzi wawuthola ubaba umsebenzi si right manje akusafani. Siyabonga kakhulu baba umprofeti enqabeni. Okay, ngiyabingelela ku South Africa yonke. Ngibingelela naku community yaseNcabeni. Lo okhulumako ngibabe Happy Modawu, ngisuka eMpumalanga Province, eNelspruit, eWard 13 eMatsulu. Ngilana eGoli or eJoburg eNcabeni ka Dr X Caba, ngifike nefamily yami yonke makwasekhaya nebantwana. I-purpose or injongo yokuthi ngibe khona la esontweni ukuthi sitophakamisa kubonga for tingucuko kumbe lushintsho lelendakele since sicale kufika la ekhaya kubabe kumprofeti. Bengikhona lana last year but bengingedwana. 3 months ago again bengikhona namakwakami, namhlanje ngikhona nefamily. Siphakamisa kakhulu ama changes lesiwabonile. Sifikela ekhaya sinetinkinga letiningi, kunganalutho endlini, sihlaselwe tikweleti, bomashonisa abasifuna left, right and center. But today we want to tell the world and South Africa ukuthi tinto tiyendeka la kababucaba, kune improvement kude mashonisa lesimkolotako. Mntwanami as well has got a new brand car, so sitobonga kakhulu esondweni. Siyabonga kakhulu. Thank you, bye. Sure. Sanibonani emakhaya. Umprofeti oxaba uDr X. Ngihamba nomndeni obuya eMpumalanga. Kuphi neMpumalanga? Kuphi? Oh, khona lapho eMpumalanga. Nangumntwana ubonga imoto kweza umama nobaba. Mina mangithandazela ngiprotecta bonke ke abantu. Kweza umama nobaba kumnyama, izinto zavuleka nakumntwana. Nangumntwana namhlanje ukhona. Yonke ifamily sawubona mama. Woza ngapha mama ngizwe. Uthini kubantu, yini oyibongayo? Ngithi kuyala kamfundisi, kuyaphileka, kunempilo. Siyabonga konke mfundisi la kusendele kona, bekumatima simo sisibi. Nangu umntwana namuhla usithwele ngemoto usilethe kamfundisi, siyobonga. Siyabonga kakhulu, siyabonga mfundisi. Imoto. Uzobonga imoto. Siyabonga kakhulu. Ekhaya kuphi konje? Kuphi ekhaya? Sise Nelspruit eMatsulu. Babuye Nelspruit namhlanje. Ematsulu. Nelspruit. Okungenzeki kubantu kuyenzeka kuJehova. Amen. Njengamanje ngibusisa imoto. Nawe iyeze yakho. Amen. Ungabi nomona, iyeze yakho. The car is coming. Inkosi kubusi lana izulu inhlanhla lena. Liyana izulu inhlanhla. God bless you. Bye bye.